Le soleil, le foyer de tendresse et de vie, verse l'amour brûlant à la terre ravie. Et quand on est couché sur la vallée, on sent que la terre est nubile et déborde de sang, que son immense sein, soulevé par une âme, est d'amour comme Dieu, de chair comme femme, et qu'il renferme, gros de sève et de rayons, le grand fourmillement de tous les embryons. Et tout vit, et tout monte, ô Vénus, ô déesse, je regrette les temps de l'antique jeunesse, des satyres lascifs, des faunes animaux, Dieu qui mordait d'amour l'écorce des rameaux, et dans les nénuphars baiser la nymphe blonde, je regrette les temps où la sève du monde, l'eau du fleuve jaseur, le sang des arbres verts, dans les veines de Pan mettait un univers où tout naissait, vivait sous ses longs pieds de chèvre, où baisait mollement le ver syrinx sa lèvre, murmurait sous le ciel le grand hymne d'amour, où, debout sur la plaine, on entendait autour répondre à son appel la nature vivante, où les arbres muets berçant l'oiseau qui chante, la terre berçant l'homme et le long fleuve bleu, et tous les animaux aimés au pied d'un dieu. Je regrette les temps de la grande Cybèle, qu'on disait parcourir gigantesquement belle, sur un grand char d'airain, les splendides cités, son double sein versé dans les immensités, le pur ruissellement de la vie infinie, l'homme sucé, heureux, sa mamelle bénie, comme un petit enfant jouant sur ses genoux. Parce qu'il était fort, l'homme était chaste et doux. Misère, maintenant il dit « Je sais les choses » et va les yeux fermés et les oreilles closes. S'il accepte des dieux, il est au moins un roi. C'est qu'il n'a plus l'amour, s'il a perdu la foi. Oh, s'il savait encore puiser à ta mamelle, grande mère des dieux et des hommes, si belle. Il n'avait pas laissé l'immortelle Astarté, qui jadis, émergeant dans l'immense clarté, des flots bleus, fleurs de chair que la vague parfume, montra son nombril rose, où vint neiger l'écume, et fit chanter partout, déesse aux yeux vainqueurs, le rossignol au bois et l'amour dans les cœurs. Je crois en toi, divine mère. Aphroditê marine, ô la vie est ta mère. Depuis qu'un autre Dieu nous attelle à sa croix, mais c'est toi la Vénus, c'est en toi que je crois. Oui, l'homme est faible et laid, le doute le dévaste. Il a des vêtements parce qu'il n'est plus chaste, parce qu'il a sali son fier buste de Dieu, et qu'il a rabougri comme un idole au feu. Son corps olympien, aux servitudes sales, oui, même après la mort dans les squelettes pâles, il veut vivre, insultant la première beauté, et l'idole, où tu mis tant de virginité, où tu divinisas notre argile, la femme, afin que l'homme pût éclairer sa pauvre âme, et monter lentement dans un immense amour, de la prison terrestre à la beauté du jour. La femme ne sait plus faire la courtisane, c'est une bonne farce, et le monde ricane. Ô nom doux et sacré de la grande Vénus, ô les temps reviendront, les temps sont bienvenus, et l'homme n'est pas fait pour jouer tous ces rôles. Au grand jour, fatigué de briser des idoles, il ressuscitera, libre de tous ses dieux, et comme il est du ciel, il scrutera les cieux. Tout ce qu'il a de Dieu
sous l'argile charnelle, l'idéal, la pensée invincible, éternelle, montera, montera, brûlera sur son front. Et quand tu le verras sonder tout l'horizon, contenteur du vieux joug, libre de toute crainte, tu viendras lui donner la rédemption sainte. Splendide, radieuse au sein des grandes mers, tu surgiras, jetant sur le vaste univers l'amour infini dans un infini sourire. Le monde vibrera comme une immense lyre, dont le frémissement d'un immense baiser. Le monde a soif d'amour, tu viendras l'apaiser. Oh, l'homme a relevé sa tête libre et fière, et le rayon soudain de la beauté première fait palpiter le Dieu dans l'autel de la chair. Heureux du bien présent, pâle du mal souffert, l'homme veut tout sonder et savoir. La pensée la cavale longtemps, si longtemps oppressée, s'élance de son front, elle sera pourquoi qu'elle bondisse libre et l'homme aura la foi. Pourquoi l'azur muet et l'espace insondable? Pourquoi les astres d'or fourmillant comme un sable? Si l'on montait toujours, que verrait-on là-haut? Un pasteur mène-t-il cet immense troupeau de mondes cheminant dans l'horreur de l'espèce? Et tous ces mondes-là, que les terres vastes embrassent, vibrent-ils aux accents d'une éternelle voix? Et l'homme, peut-il voir, peut-il dire « je crois » ? La voix de la pensée est-elle plus qu'un rêve? Si l'homme naît si tôt, si la vie est si brève, d'où vient-il? Sombre-t-il dans l'océan profond? Des germes, des fœtus, des embryons, au fond de l'immense creuset de la mère nature le ressuscitera, vivante créature, pour aimer dans la rose et croître dans les blés. Nous ne pouvons savoir, nous sommes accablés d'un manteau d'ignorance et d'étroites chimères, signe d'homme tombé de la vulve des mers. Notre pâle raison nous cache l'infini. Nous voulons le regarder, le doute nous punit, le doute, morne oiseau, nous frappe de son aile, et l'horizon s'enfuit d'une fuite éternelle. Le grand ciel est ouvert, les mystères sont morts, devant l'homme, debout qui croise ses bras forts dans l'immense splendeur de la riche nature, il chante, et le bois chante, et le fleuve murmure, un chant plein de bonheur qui monte vers le jour. C'est la rédemption, c'est l'amour, c'est l'amour. Ô splendeur de la chair, ô splendeur idéale, ô renouveau sublime, aurore triomphale, où courbant à leurs pieds les dieux et les héros, la blanche Callipyge et le petit Éros, effleureront, couverts de la neige des roses, les femmes et les fleurs sont leurs beaux pieds écloses. Ô grande Ardnée, qui jette tes sanglots sur la rive en voyant fuir là-bas sur le flot, blanche sous le soleil la voile de Thésée. Ô douce vierge enfant qu'une nuit a brisée, tais-toi, sur son char d'or brodé de noirs raisins, Lycios promené dans les champs phrygiens, par les tigres lascifs et les panthères rousses, le long des fleuves bleus, rougit les sombres mousses. Zeus, taureau sur son cou, berce comme un enfant le corps nu d'Europée qui jette son bras blanc. Au cou nerveux du dieu, frissonnant dans la vague, il tourne longuement vers elle son œil vague. Elle laisse traîner sa pâle joue en fleurs. Au front du dieu, ses yeux sont fermés. Elle meurt dans un divin baiser, et le flot qui murmure de son écume d'or fleurit sa chevelure. Entre le laurier rose et le lotus jaseur, glisse amoureusement le grand cygne rêveur, embrassant la Léda des blancheurs de son aile. Et tandis que Cypris passe étrangement belle, et, cambrant les rondeurs splendides de ses reins, étale fièrement l'or de ses larges seins, et son ventre neigeux brodé de mousse noire. Héraclès, le dompteur, et, comme d'une gloire, couvrant son vaste corps de la peau du lion, s'avance, front terrible et doux, à l'horizon. Par la lune d'été vaguement éclairée, debout,
nu et rêvant dans sa pâleur dorée, que tache le flot lourd de ses longs cheveux bleus, dans la clairière sombre où la mousse s'étoile. La dryade regarde au ciel mystérieux, la blanche Sélénée laisse flotter son voile, craintive sur les pieds du bel Endymion, et lui jette un baiser dans un pâle rayon. La source pleure, au loin, dans une longue extase, c'est la nymphe qui rêve, un coude sur son vase. Au beau jeune homme fort que son onde a pressé, une brise d'amour que la nuit a passée. Et dans les bois sacrés, sous l'horreur des grands arbres, majestueusement debout les sombres marbres, les dieux au front desquels les brouveuil fait son nid, les dieux écoutent l'homme et le monde infini.